On a commencé juste avec cinq personnes et voilà. Euh, on n'a jamais pensé que ça va être euh, un groupe. Mir sinn zu den Moment an déi 20 déi sangen an dat si Leit vun an déi 70 bis 96 Joer déi do all Kéiers matmaachen an et ass einfach formidabel. Et freet een sech all Kéiers wann et Méindeg gétt fir erëm dohinner ze goen. Mer hu vill ze laachen a vill Jux, Du hutt et jo selwer erlieft. De Robert ass jo deen, deen deen eis dat alles bäibréngt an deen huet immens Nerven, muss ech soen. Deen Da laacht hie wann mol eng Kéier eppes doniewent geet, awer et ass, dass, et fillt ee sech net an enger Hetz, et fillt ee sech net, dass een eppes net kann, mee et versicht ee mat deenen aneren dat selwecht fäerdeg ze bréngen. Deen ass voll dobäi, dee gëtt alles wat en huet. Da spréngt en an en ass verréckt wann en ons léiert. Well en och Spaass drun huet. Owes, wann et och fäerdeg ass, et gëtt awer gesongen. Och fir erauszegoen, fir erëm zréckzegoen, erëm fir an d'Zëmmer zréckzegoen, an d'Appartement zréckzegoen, do wou et ass. Et mierkt een einfach, déi Musek, déi begleet een iwwer den Dag. Wéi mäi Mann nach gelieft huet, dann huet en do gesiess am Bett, en huet e gewaart, a kënns elo erëm. Wann ech vum Gospel erëm war, dann hunn ech him nach e Stéck gesongen an dann huet e geschlof. Donc c'est pas dit qu'on doit être chrétien, ceci ou cela pour pouvoir chanter le gospel. Tout le monde peut chanter le gospel. C'est ça la compré, c'est ce qui est, c'est ça qui rassemble tous les gens pour le gospel. Et c'est ça, c'est pour ça que ça touche aussi facilement. Gospel heescht jo och Good News, dat heescht eng gutt Noriicht. An eng gutt Noriicht kann een ëmmer verbreeden, egal a wat fir enger Relioun een ass. Et gëtt engem ganz vill, verstitt Der, wann Der dat sidd. Wann, ech war krank eng Zäit, do ass de Robert alt bei mech komm, dann huet e gesot, Wann et net méi geet, da sang Gospel. Elle était complètement alitée tout le week-end, mais on devait chanter le lundi. Et son médecin lui a dit, non, c'est, madame, il faut vraiment du repos, que du repos même pendant un mois. Lundi, elle, comme il y a gospel, elle, s'est, elle était là pour le gospel. Elle dit, je préfère être là que, que d'être au lit. Et ça, ça a touché tout le monde. Et après avoir chanté, euh, la forme est revenue. On ne peut pas l'expliquer. C'est, c'est, il y a toute une émotion, il y a, c'est, c'est beau, quoi. Tout simplement. A wat géife mer da maachen? D'Daim dréinen an a waarde bis mer stierwen? A mengem Alter, ech ginn elo 90 Joer, wann ech dat net hätt, ech muss sangen. Jo, et ass wonnerbar, Gospel. Ech denken, wat einfach immens wichteg ass, ass ee Projet, et huet en en Ufank an et huet een Ziler. An d'Ziler, déi sinn opgebaut op eng eng Visioun. An dat ass dat, wat ee begleet, och d'Bewunner natierlech. Et geet jo och fir Ziler ze hunn, fir ze soen, bei engem Projet ass et, jo, mir hunn e grousse Concert, mir hunn elo, mir bereeden eis elo vir, mir hu elo, wéi elo haut de Concert, dee mer elo hei hunn, Do ass ganz, ganz vill geprouft ginn. Et ass déi schéinsten Zäit fannen ech am Fong. Der kënnt sangen, der kënnt gecksen herno erëm mat mat de Fraleit, mat mat den Dammen an an et ass et ass Jux an a Freed. Mir mussen och en Auto kréie mat mat Gospel on Tour a mir hunn och wëlles och eng Kéier an Amerika ze goen.